Rongthelu along ingdeng throk Havar Fest paman pon. Kardom, neli Birta Live thanbangphu Ezekiel Timung, laso angton pen birta arjupon-ik tha. Pini Rongthelu pen Rongplimplam havar hini chingrumsi bangso Havar Fest paman pon. Bangso along ason ason kepathu kepado pon lake phamri kachivung, kengdongdang kekat lapen kaprek kaprek kepathu sitame pado pon. Laso along Havar Fest arong kachetong lake rong kep ansi chetong pon. Manja pen Birta Live aphrang ke Longkiram Tokbi report. So, talon amei along nelitum kachepate ason dopik tema. Seta pini abang ke, semen la Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Katalon. So, tip katebok her ajoinesi nelitum pini abang ke arnisi apharmansi pangdai pon chetlo, mate arnisi apharmansi talon ponlo, si labangso kachepate ajai along abang ke sonsuri kachivung pini dolo, lapen kengdongdang pini kat, lapen tarlok kiti pini doji, lapen lun kimi pen kekan lahui dopo, lapen ke mo aningve abang ke Karlitang Tung Elong Kamar lun kan amalin doji, labangso lun kan amalin along lunsepo lunsepi atum aphansi lasonsi chopha ponlo, lapen ke nong-e kelon amei along itum dak Borjan MAC lo, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, Surjya Rongphar sir aphansi chopha ponlo. Havar Festival ibi nangkok athe abang ke lalo, ni pining pen ningkan throk aphrang lo, 2018 aningkan si HKA pu, aphan de Havar Kangthur Terang pu dak amahang patheklo. Havar Kangthur Terang amahang pathek nangkok athe abang ke lalo, dak semen la Rongthelu pen Rongplimplam la havar hini abang ke dak Karbi Anglong headquarter Diphu pen. Pini abirta lapu-ansi kangton pon-iklo, like bom tha Birta Live.